Hello, good afternoon everyone. Good afternoon. Welcome to Only Competition. আহি গৈছো আমি আৰু এটা টপিকৰ লগত. টপিক একচুয়ালি নহয়, ক্লাস আগতে কৈছো আমি গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট JAA এৰ কাৰণে. এটা যেহেতু এক্সামটো আপোনাৰ বহুত কাখত আহি গৈছে, একদম 10 জাত নক কৰি আছে, সেই কাৰণে আমি যিমান পাৰো হিমান প্ৰেক্টিস কৰি থাকিব লাগিব. হেতু বিহু হক নহক হেতুৰ লগত একো চিন্তা নাই, আমি কামটো কৰি থাকিব লাগিব. So anyways, a very happy bihu to all of you. And I hope you are enjoying the festival. কিন্তু এটো এনজয়মেন্ট আপুনি মনত ৰাখিব লাগিব নেক্সট টাইম সৰকাৰি চাকৰিৰ লগত কৰিব. সেই কাৰণে আমি আজি আহি গৈছো যে আমি প্ৰেক্টিস কৰিম. ঠিক আছে? সো গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ যেনে ধৰণে কোৱেশ্চন আমি প্ৰেক্টিস কৰি আছিলো, হেনে ধৰণৰ প্ৰেক্টিস আমি লগালগ কৰিয়ে থাকিম. Let's start with the session. Session to start কৰাৰ আগতে এটা কথা মনত ৰাখিব যে গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট JAA এৰ কাৰণে যেটো এক্সাম হ'বলৈ গৈ আছে, হেতুৰ কাৰণে মক টেষ্ট আমাৰ এপত অলৰেডি লাইভ হৈ গৈছে. ইতিয়ালৈকে যদি আপুনি মক টেষ্ট দিয়া নাই তেন্তে your preparation is 50% done. হ'ব পাৰে আপুনি সিলেবাস শেষ কৰি লৈছে, হ'ব পাৰে আপুনি বহুত বঢ়িয়াকে পঢ়িছে, ধুনীয়াকে পঢ়িছে, কিন্তু কিমান প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে হেতু অকল আপুনি গম পাব যেতিয়া আপুনি টেষ্ট দিবলৈ যাব. And this is a advice from me as a elder brother যে টেষ্টত বহাৰ আগতে নিজকে এবাৰ টেষ্ট কৰি ল'ব যে মই গোটেইখিনি ভালদৰে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছো নে কৰা নাই. বিকজ যিমান ষ্টুডেণ্টে এতিয়ালৈকে মক টেষ্ট দিছে সিহঁতে কৈছে স্যাৰ ইয়াতে মই অলপমান আৰু প্ৰেক্টিছ কৰিব লাগিব, ইংলিছত অলপ প্ৰেক্টিছ লাগিব, মেথছত অলপ প্ৰেক্টিছ লাগিব, বা জিকে জিএছৰ এইবিলাক কুৱেশ্যন আমি দেখি পোৱা নাই. চ' দেয়াৰফৰ you need practice আৰু প্ৰেক্টিছৰ কাৰণে বেষ্ট এভেইলেবল ৰিসোৰ্স আমাৰ তাত যেটো আছে এটাটো হল বুকস অফ কোৰ্স আৰু তাৰ পিছত হৈছে আপোনাৰ কি তাৰ পিছত হৈছে মক টেষ্ট. মক টেষ্টৰ পিছত এনালাইসিস কৰিব নাপাৰিব. সো এনিৱেজ লেটস মুভ অন টু দ্য ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন. প্ৰথম কোৱেশ্চনটো আমাৰ ইডিয়মছ এণ্ড ফ্ৰেজেছৰ পৰা আহিছে, স্লিপ অন ইট. জেনাৰেলি স্লিপ অন ইট কিহৰ কাৰণে কোৱা হয়? ফৰ এক্সাম্পল আপুনি ৰেশ ডিসিজন ল'ব খোজা নাই, আপুনি ভাবিছে যে অলপমান ভাবি চিন্তি কামটো কৰো, সো অলপ সময় দি দিও. সো এই যি অলপ সময় আপুনি দিবলৈ খুজি আছে হেতুকে আমি কি বুলি কওঁ? লেটস স্লিপ অন ইট, ৰাইট? সো দ্য কাৰেক্ট আনসাৰ would be to delay making a decision until next day. That means অকমান টাইম আমি হাতত লৈ লৈছো যে ডিসিশনটো ইমান ৰ্যাশলি ল'ব নালাগে, একদম ইম্পালসিভ ডিসিজন ল'ব খোজা নাই, অলপমান টাইম লৈ লওঁ, অলপমান ভাবি লওঁ, অলপমান চিন্তা কৰি লওঁ আৰু তাৰ পিছত ডিসিশনটো লৈ লওঁ. So the correct answer of course is option B. Moving on to the next question, denouncement. Now denouncement is a new word eto ami agote discuss kora nasilu. What do you mean by denouncement? Ki hoy? Denouncement নহয় de denouncement লেখা আছে. So denouncement মানে হয় আপোনাৰ কি? Outcome, skew, action, character. It is outcome. Actually not just outcome, it is final outcome. যেটো final outcome আহিবলৈ গৈ আছে, যেটো conclusion আপুনি ওলাবলৈ গৈ আছে, হেতুক আমি denouncement বুলি কো. লেখা আছে means the final resolution of the plot, the outcome or conclusion where all mysteries are solved. হেতুকে আমি কি বুলি কওঁ? denouncement বুলি কওঁ. Moving on to the next question. If someone sleeps like a log. Sleeps like a log মানে কি হয়? যেটা আপুনি দেখি পাইছে ডাঙৰ ডাঙৰ গছ বিলাক যে কাটাই থাকে, য'ত পৰি থাকে তাতে পৰি থাকে যেটালৈকে আপুনি এক্সটাৰ্নালি ফোৰ্স ইউজ নকৰে. নিউটনৰ ল আছিলে নহয়, কোনটো ল আছে? নিউটনৰ ফাৰ্স্ট ল আছে যে if something is moving or is in its position বা is in state of rest, হেতু বস্তু তেতিয়ালৈকে মুভ নকৰে যেতিয়ালৈকে এক্সটাৰ্নাল ফোৰ্স ইউজ কৰা নহয়, বা সেই বস্তুটো নৰকে যেতিয়ালৈকে আপুনি এক্সটাৰ্নাল ফোৰ্স তাৰে এপ্লাই নকৰে. হেনে ধৰণে এটা লগ যে আপোনাৰ পৰি থাকে তাক আপুনি হে কৰিব নোৱাৰে, মুভ কৰিব নোৱাৰে. সো স্লিপ লাইক আ লগ মানে হয় এনে ধৰণৰ টোপনি যেটোক আপুনি ডিস্টার্ব কৰিব নোৱাৰে, ৰাইট? সো দে wake up frequently নহয়, they snore loudly নহয়, they have trouble sleeping নহয়. The correct answer is option B. They sleep very soundly. Moving on to the next question. Shushma was hurried to the station when she dashed against the truck. Where is the error? By to actually sentence improvement or question ase. Where should we improve the statement? Quote amar statement to improve koibo paro ame. Shushma was hurried to the station when she dashed against the truck. Now Shushma was hurried hole hobo যে সুষমাক কোনোবাই
ফোর্স কৰিছে নহয় সুষমা নিজে কামটো কৰি আছিলে and continuous tense use কৰিব লাগিব so therefore the correct answer is again option A সুষমা was hurrying to the station পুলিশ স্টেশনো হ'ব পাৰে ৰেলৱে স্টেশনো হ'ব পাৰে হেতু এতে ডিসকাস কৰিব আমি নোৱাৰো the answer is সুষমা was hurrying to the station মানে কৰবাত খুব সোনকালে যাবলৈ গৈ আছিলে কিন্তু হেতু প্ৰসেসতে কি হৈ গল হেতু প্ৰসেসতে she dashed against the truck মানে accident হৈ গল anyways moving on to the next question select the word nearest to the meaning of deluge D-U-L-U-G-E what would be the synonym meaning e hodise mane synonym e hodise baru what do you mean by deluge deluge mane hoy apunar severe flood mane khub jore jodi apunar flood ahi jay hetok ami ki buli ko deluge buli ko option D is the correct answer so deluge means severe flood or a large amount of something okol pani re kotha pata na kiba bostu hoba pare arriving at a same time flood is the perfect synonym in this particular case eto amar answer to ki hobo option D hobo moving on to the next question what does to be on the tip of your tongue আপোনালোকে গ্ৰেজুৱেচন তো কৰিছে গ্ৰেজুৱেচনৰ ফাইনেলত বা যেটা এক্সাম হয় এক্সটাৰ্নাল এটা আহে ন এক্সটাৰ্নালে আপোনাক কি ভাইবা হুদে বা ইন্টাৰভিউ যেটা আপুনি দিবলৈ যাব গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ কাৰণে আপুনি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে সো ইন্টাৰভিউ যেটা দিবলৈ যাব কিছুমান কোৱেশ্চন এনে ধৰণৰ থাকিব যাৰ আনসাৰ একদম টিপ অফ ইয়োৰ টাঙত আছে নাও হোৱাট ডু ইউ মিন বাই টিপ অফ ইয়োৰ টাং কি হ'ব মিনিং টিপ অফ ইয়োৰ টাং মানে অলমোস্ট মনত আছে কিন্তু কব পৰা নাই কয় নহয় জিভাত আছে কিন্তু মুখৰ পৰা ওলাই নাই ৰাইট মোৰ মনত আছে কিন্তু মই কব পৰা নাই সো টিপ অফ ইয়োৰ টাং মানে হয় টু অলমোস্ট ৰিমেম্বাৰ সামথিং অপশন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনসাৰ ওকে নাও মুভিং ফৰৱাৰ্ড আগো যোৱাৰ আগতে মই জাস্ট এটা অ্যানাউন্সমেন্ট আপোনাক কৈ দিও যেহেতু আমাৰ সিএম স্যাৰে অলৰেডি কৈ দিছে যে এডিআৰই 3.0 আহিবলৈ গৈ আছে কেটা আহিবলৈ গৈ আছে হেতুৰ লগত চিন্তা কৰিব নালাগে কিন্তু আহিবলৈ গৈ আছে সো যেহেতু আহিবলৈ গৈ আছে হেতুৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগিব আৰু সেই কাৰণে অনলি কম্পিটিশনে আপোনাৰ কাৰণে অফলাইন ক্লাसेस অলৰেডি স্টাৰ্ট কৰি দিছে সো আপুনি যদি গুৱাহাটী হয় তেন্তে এটা কাম কৰিব আমাৰ অফিসত আহিব পাৰে আৰু আপুনি একচুয়ালি ডেমো সেশন বুক কৰাব পাৰে ডেমো সেশন কেনে ধৰণে বুক কৰাব পাৰিব ইয়াতে নম্বৰ এটা দিয়া আছে এই নম্বৰটোত আপুনি কল কৰিব পাৰে বা আপুনি মেসেজ কৰিব পাৰে যে মোক ম্যাথছৰ কাৰণে ডেমো সেশন লাগে মোক ইংলিশৰ কাৰণে লাগে মোক পলিটিৰ কাৰণে লাগে আৰু আপোনাৰ স্লটটো বুক কৰাই দিয়া হ'ব সো আপুনি ইটালৈকে যদি ভাবি আছে এডিআৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিম যেটা নোটিফিকেশন আহিব তেন্তে ইউ উইল বি অলৰেডি লেট কিয় মই এটো কৈ আছো again this is a advice from my side যে prepare আপুনি কৰি আছে তেন্তে এটা structured preparationৰ কাৰণে only competitionক follow কৰক কিয় মই advice দি আছো এটো this time the competition will be very huge because ADRE 2.0 success to গোটাই অসমে দেখি পাইছে যেটা ADRE 1.0 ওলাইছিলে মানে প্ৰথম সংস্কৰণ ADRE আহিছিলে তেতিয়া কোনো গম পোৱা নাছিলে মানে বেছিভাগ মানুহে গমে পোৱা নাই ADRE মানে কি হয় ইমান ভ্যাকেন্সি যে ওলাইব ইমান গভৰ্নমেন্ট জব দিব পাৰিব তেতিয়া বেছিভাগ ষ্টুডেন্টে দিয়া নাই তাৰ পিছত কিছু মানে গম পালে সো হিয়তে ADRE 2.0 দিলে ইটা আমি দেখি পাইছো যে ADRE কাৰণে বহুত বেছি ক্ৰেজ এটা আহি গৈছে আৰু হে কাৰণে হে ক্ৰেজৰ লগত আপুনি কি দেখি পাব যে কম্পিটিশনো বহুত বেছি ইনক্ৰিজ হৈ গৈছে সো देयरफॉर কম্পিটিশন যেটো ইনক্ৰিজ হৈছে ইউ হ্যাভ টু বি ahead of the competition আৰু হেতুৰ কাৰণে অনলি কম্পিটিশন জয়েন কৰক মই কোৱা নাই ডাইৰেক্ট আপুনি আমাৰ কোৰ্স কিনি লওক মই জাস্ট আপোনাক কৈ আছো ডেমো সেশন এটা বুক কৰি চাব পাৰে কেনে ধৰণে আমি অফলাইন কোৰ্সত কোৱাই আছো আৰু what will you get extra in offline course সো হেতুৰ কাৰণে যদি আপুনি বুক কৰাব খুজিছে এই নম্বৰটো again মই আপোনাক কৈ আছো নম্বৰ যেটো ফ্ল্যাশ হৈ আছে স্ক্ৰিনত এবাৰ বহিত লিখি লওক এটা মেসেজ বা এটা কল কৰিলে আমি আপোনাক ডিটেইলছটো দি দিম মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন which connector best joins these two sentences so দুটা sentence দিয়া আছে এতে students from Southeast Asian nations tend to be excellent at grammar sentence ot eko grammatical bhul nai okol apuni connect koribo lagibo kar logot students from Europe often excel in conversation skills so yare bhitorot apuni kontu connector use koribo pare na ami jodi dekhiba বা আমি যদি পঢ়ি চাও সেন্টেন্সত ইয়াতে দুটা পার্ট অফ পপুলেশনৰ কথা পাতা হৈছে এটা হল সাউথ ইষ্ট এশিয়ান নেশনস আৰু এটা হৈছে ইউৰোপ সো देयरफॉर আমি কম্পেয়াৰ কৰি আছো যে সাউথ ইষ্ট এশিয়াত যিবিলাক মানুহ আছে হিহতে কিহত ভাল হয়
আৰু ইউৰোপৰ মানুহবিলাকে কিহতৰ ভাল হয় নাও তাৰে ভিতৰত কোনটো টপিকৰ কথা পাতি আছো এক্সিলেন্টেড গ্ৰামাৰ সো কিবা এটা ল্যাঙ্গুৱেজৰ কথা পাতি আছো সো যেহেতু ইউৰোপৰ কথা পাতি আছো মোস্ট প্ৰবলি উই উইল বি টকিং এবাউট আ গ্লোবাল ল্যাঙ্গুৱেজ কোনটো হ'ব গ্লোবাল ল্যাঙ্গুৱেজ আপোনাৰ স্প্যানিশও হ'ব পাৰে গ্লোবাল ল্যাঙ্গুৱেজ একচুয়ালি আমি ইংলিশক ধৰি দিও নাও এই দুইটা সেন্টেন্সক আপুনি কোনটো কানেক্টৰি দি জয়েন কৰিব পাৰে students from Southeast Asian nations tend to be excellent at grammar in comparison to students from Europe often excel in conversation skills. So the correct answer here will be despite hobo noare eventually hobo noare since hobo noare the correct answer will be option D in comparison. Select the word nearest to the meaning of envisage. Envisage ami agoto koiso envisage or synonym ki hobo ei bostu tu hudha hoise. What will be the synonym of envisage? Envisage মানে হয় contemplate কৰা যে কি উত্তৰ হ'ব পাৰে possibility কি হ'ব পাৰে visualize কৰা বা imagine কৰা so envisage মানে কি হ'ব implement visualize endure নে encompass so the correct answer here will be option B visualize কৰা যে কি উত্তৰ হ'ব পাৰে বা কি সিচুৱেচনৰ আনসাৰটো হ'ব পাৰে so envisage means to contemplate or conceive of something as a possibility to visualize or imagine so the correct synonym will be option B visualize aru eta phrase ot ami ahi goisu a shoulder to cry on now what do you mean by a shoulder to cry on ki hobo lage shoulder to cry on or mane generally ei bostu to ami kete dekhi pao jete apunar crusher breakup hoi jay in that particular case apuni ki you wanted to be a soldier to cry on mane apunar crush নিজৰ কথাবিলাক পার্সোনাল দুখৰ কথা কাক শুনাবা পাৰে হে মানুহজনক আমি কি বুলি কম a shoulder to cry on right so therefore a shoulder to cry on মানে হয় to have someone to listen to your problems আপোনাৰ problems to কোনে শুনিব হে মানুহজনক কি বুলি কম a shoulder to cry on মানে আপোনাৰ দুখ to share কৰিবলৈ যেটো মানুহৰ কথা পাতি আছো আমি so option B again is the correct answer in this case He was fired for negligence on duty. So fired or meaning ete hudise apunak. A hobdo to je use kora hoise fired. What do you mean by fired? Scolded, galipara, rebuked hobanore, attacked maneo hobanore. So fired mane apunak jobor pore ulai dia hoise. Apunak suspend kora nai. Apunak resticate koi dise collegeor pore. Mane ulai dise jobor pore heto ke ami ki buli kom হেতোকে আমি কি বুলি কম fired বুলি কম so the correct answer will be option A relieved from his duty or relieved from his job what does when the cat's away the mice will play mean এটা মুভি আহিছিলে রিসেন্টলি নহয় বাৰু বহুত বছৰ আগতে আহিছিলে পার্জ বুলি so পার্জৰ কনসেপ্টটো কি আছিল পার্জৰ কনসেপ্টটো আছিল যে There will be a day in year a gote bosortut ekdin takibo jot ekko rule apply nokore police apunar uporot policing nokore mane rules bilak ba laws bilak submit nokore aru hidina ki hoy hidina hoy apunar purge mane manu bilake jibilak law mani asile he law na mane they will bring out the actual person hiote jodi karobak maribo khujise churi koribo khujise jui lagabo khujise arson koribo khujise they will do so therefore when the cat's away the mice will play mane ki hoy people behave badly when there is no supervision so food chain or jodi ami kotha patu why is food chain necessary food chain e gote earth tu kone banaise bishokhon kone banaise ami ko bhagobane banaise so bhagobane banaise jodi bhagobane kyo ene dhornor animal ba kyo ene dhornor projati utponno korise জনে বেলেগক খাই দিয়ে সো আপুনি যদি ফুড চেইনৰ কথা পাতে সবসে তলত কি থাকিব সবসে তলত আপোনাৰ থাকে প্লান্টস ৰাইট বিকজ দে ক্যান ক্ৰিয়েট देयर ओन এনাৰ্জি হিয়তে সানৰ পাৰে নিজৰ এনাৰ্জিটো ক্ৰিয়েট কৰে এই প্লান্টছক কোনে খাই দিয়ে প্লান্টছক হাৰ্বিভোৰাছ এনিমেল এতে আপোনাৰ ক্যাটলস থাকিব পাৰে হৰিণ থাকিব পাৰে wild animals right rabbit থাকিব পাৰে so এইবিলাক কি হল আপোনাৰ হাৰ্বিভোৰাছ এনিমেল
ইহতে কিহৰ ওপৰত সুপাৰভিজন লৈ আছে যে প্লান্টস বিলাক আউটগ্ৰো হৈ নাযাওক সব জায়গাতে ঘাঁ বা গছটো ওলাই নাযাওক হেতুৰ কাৰণে হাৰ্বিভোৰাছ এনিমেল দিয়া হৈছে হে হাৰ্বিভোৰাছ এনিমেলৰ ওপৰত সুপাৰভিজন কৰিবলৈ কাক দিয়া হৈছে কাৰ্নিভোৰাছ এনিমেলস কাৰ্নিভোৰাছ এনিমেলস মানে কি হ'ব আপোনাৰ লায়ন হৈ গ'ল টাইগাৰ হৈ গ'ল এইবিলাক কি হাৰ্বিভোৰাছ এনিমেলছৰ ওপৰত সুপাৰ যে সিহঁতৰ কি কয় পপুলেশনটো ইনক্ৰিজ নহব যে সিহঁতে গোটে ল্যান্ডত কি কয় ৰাজত্ব নকৰে হেতুৰ কাৰণে কাৰ্নিভোৰাছ এনিমেল বনোৱা হৈছে আৰু তাৰ পিছত হিউম্যানটোক বনোৱা হৈছে হিউম্যান একচুয়ালি ফুড চেইনত নাহে because now human has developed so much আমি homo sapien বুলি যে কওঁ homo sapien ইমান বেছি ডেভেলপ হৈ গৈছে সিহঁতক এতিয়া এটো ফুড চেইনৰ পৰা মই ওলাই দিও because they have already dominated omnivorous বুলিও ক'ব পাৰো ফুড চেইনত যদি ৰাখিবই লাগে omnivorous বুলি ক'ব পাৰো because they eat both plants and animals but they are not আগতে সুপাৰভিজন বুলি ক'ব পাৰিলো হয় because they can hunt homo sapiens আগতে hunt কৰিছিলে হেতু কাৰ্নিভোৰাছ হওক হাৰ্বিভোৰাছ হওক generally herbivores কিন্তু carnivorous কো কৈছিলে self defense but now we can see humans are actually ৰাজত্ব কৰিছে because humans ৰ ওপৰত supervision কৰিবলৈ কোনো নাই right so হেনে ধৰণে supervisionৰ কাৰণে আমি food chain টো পঢ়ো cats কিহৰ supervision ৰাখে cats এ rats ৰ ওপৰত বা mice ৰ ওপৰত ৰাখে so the correct answer is option A in this case অলপমান science পঢ়ি দিছো ইংলিছৰ মাজত select the word nearest to the meaning of fiend fiend or synonym কি হ'ব what will be the synonym of fiend fiend মানে হয় যেটো আপুনি হয় হেতু you are not showing right fake বুলি ক'ব পাৰো stimulate কৰা বা fake কৰা যেটো কয় so therefore fiend মানে কি fiend মানে হ'ব আপোনাৰ pretend কৰা option C is the correct answer fiend means to pretend to be affected by feeling state or injury মানে fake কৰা যে আপোনাৰ injury হৈছে বা fake কৰা যে আপুনি দুখ পাইছে আপুনি সুখী হৈছে you are faking হেতুকে আমি fiend বুলি কওঁ moving on to the next question what does to turn the other cheek এটো আমাৰ গান্ধীজিৰ আছিলে নহয় মহাত্মা গান্ধীয়ে তো আপোনাক ইডিয়াম কৈছিলে to turn the other cheek তো to turn the other cheek or meaning কি হয় it means আপোনাৰ ওপৰত কোনোবাই যদি ভায়োলেন্স কৰিছে আপুনি তাৰে ৰেসিপ্ৰকেশন মানে আনসাৰ টু কেনে ধৰণে দিছে আনসাৰ টু কাইন্ডনেছৰ লগত দিছে মুন্না ভাই এমবিবিএস 2 সেকেন্ড পাৰ্ট টু জি আহিছিলে সেকেন্ড পাৰ্টত এটোৰ ওপৰত বহুত চৰ্চা হৈছে যে turn the other cheek মানে হয় যে জনেও আপোনাৰ ওপৰত ভায়োলেশন কৰিছে হে ভায়োলেশনৰ আনসাৰ আপুনি কাইন্ডনেছে দি দিছে so that he would understand himself because every human being has empathy inside নিজৰ ভিতৰত empathy থাকে হিয়তে ৰিয়েলাইজ কৰে যে আমি যেটো বস্তু কৰি আছো নহয় হে বস্তুটো ৰং হয় আৰু হেতুৰ কাৰণে এই ইডিয়ামটো আহিছে যে turn the other cheek that means to harm but with kindness option B will be the correct answer to respond to insults or to harm with kindness is the answer moving on to the next question democracy is not to standardizing of everyone so as to obliterate all peculiarity what should be the answer for this question you have to find out আপুনি ভাবি আছে এটো কোৱেশ্চনত কি কৰিব লাগিব এটো কোৱেশ্চনত আপুনি এই শব্দটোৰ সিনোনিম বিচাৰি যাব লাগিব obliterator meaning কি হয় obliterator meaning হয় একদম ছিন্ন বিছিন্ন হৈ যোৱা বোমা ফাটিলে যেনে আপুনি ধৰিব নোৱাৰে বস্তুবিলাক কেনেকে আছিল একদম সৰু সৰু পাৰ্টিকলছত চেঞ্জ হৈ যায় সো obliterate মানে হয় destroy হৈ যোৱা ভংগ হৈ যোৱা demolish কৰি দিয়া option A will be the correct answer yes moving on to the next question we decided to hire some more employees in the department this week dash sales were increasing rapidly even though because so besides now this is very complex এতে দুটা আনসার আপুনি ফিট কৰিব পাৰে
এটোৰ কাৰণে আপুনি বুজিব লাগিব কনজাংশন যেটা আমি পঢ়িছিলো যি সকল মোৰ পেইড ষ্টুডেন্ট আছে হিহঁতক মই কনজাংশন পঢ়াইছো তাতে কজ আৰু ৰিজন এই দুইটা শব্দৰ মাজত পাৰ্থক্যটো বুজিব লাগিব কজ হয় আপোনাৰ ৰিজাল্ট সৰি কজ হয় কিহৰ কাৰণে ৰিজন নহয় কজ আৰু ৰিজন তো সেমে হৈ গল সৰি কজ আৰু ৰিজন সেম হৈ গল কজ ৰিজন বা আমি ৰিজাল্টৰ মাজত পাৰ্থক্য চাই আছো যেটা আমি বিচাৰিছো যে কজ কিহৰ কাৰণে ফৰ এক্সাম্পল he did not come to office he officeত অহা নাই এটো বস্তু কি হয় এটো হয় ৰিজাল্ট কিহৰ কাৰণে অহা নাই because he was ill এতে আমি কি ইউজ কৰিছো because ইউজ কৰিছো হেনে ধৰণে যদি মই এই সেন্টেন্সটো ঘুৱাই দিও he was ill so he did not come to office so therefore যেটা ৰিজাল্ট শো কৰিব লাগে আপুনি so হৈ গল therefore হৈ গল এনে ধৰণৰ শব্দ ইউজ কৰিব পাৰে now let's read the statement result প্ৰথমে দিছে না cause প্ৰথমে দিয়া হৈছে we decided to hire some more employees কি hire decide কৰি দিছে যে আমি hire কৰিম so এটো কি হৈ গল result হৈ গল in the department this week dash sales were increasing এটো হৈ গল আপোনাৰ reason কিহৰ কাৰণে এমপ্লয় ইনক্ৰিজ কৰিব কথা পাতি আছে because increasing rapidly কি ইনক্ৰিজ হৈছে sales increase হৈ আছে এটো হৈ গল আপোনাৰ reason বা cause so reason বা cause যদি আপুনি show কৰিব লাগে আপুনি because use কৰিব পাৰে as use কৰিব পাৰে since use কৰিব পাৰে so here as o নাই since o নাই এটাই শব্দ আপোনাৰ তাত আছে that is because so because will be the correct answer now ইয়াতে দুটা শব্দ আৰু আহি গল কনজাংশনৰ শব্দ সমূহ বুলি কব পাৰো even though আমি কেটা ইউজ কৰো even though যেটা কন্ট্ৰাষ্ট শো কৰিব লাগে যেনে however ইউজ কৰো যেনে despite ইউজ কৰো in spite of ইউজ কৰো হেনে ধৰণে even though আপুনি ইউজ কৰিব পাৰে okay moving on to the next question a copycat last এটা সেশনত মই আপোনাক ফৰ্জিৰ এক্সাম্পল দিছিলো ফৰ্জি এটা শাহিদ কাপুৰৰ হে আছিল সিৰিজ আছিল না ফৰ্জিত কি কোৱা হৈছিল ফৰ্জিত হি কপি কৰি দিয়ে কিহক কপি কৰে নোট now নোটক কপি কৰা কপি ক্যাট বুলি নকয় নোটক কপি কৰা কাউন্টাৰফেট মানে নকলি নোট বা ডুপ্লিকেট নোটক আমি কাউন্টাৰফেট নোট বুলি কওঁ কপি ক্যাট হয় জনে আপোনাক বা আপোনাৰ ক্যাৰেক্টাৰক কপি কৰি দিয়ে ৰাইট so someone who imitates other person is a copycat আপোনাৰ নিচিনা কথা পাতে আপোনাৰ নিচিনা কি কয় পঢ়াই আছে যেনে আমি দেখি পাও নহয় হিৰোজ বিলাকৰ ইমিটেশন কৰে so he বিলাক কি হয় আপোনাৰ copycat so the correct answer is option B moving on to the next question fluctuation আমি আগৰ সেশনতো পঢ়িছিলো fluctuation মানে কি হয় কয় নহয় টেম্পাৰেচাৰ ফ্লাকচুৱেট হৈ আছে টেম্পাৰেচাৰ ফ্লাকচুৱেট হৈ আছে মানে যেটো ষ্টেবল নহয় চেঞ্জ হৈ থাকে so fluctuation or meaning কি হ'ব change which is not steady যেটো বস্তু steady নহয় stable নহয় তাক আমি কি বুলি কওঁ fluctuate কৰি থকা বুলি কওঁ option B is the correct answer jump for joy what do you mean by this phrase jump for joy যেটা আপোনাৰ ADR সিলেকশন হৈ যাব বা গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ পৰীক্ষা দি ফেলে আপোনাৰ সিলেকশন হৈ যায় you will jump for joy what do you mean by this jump for joy মানে হয় to celebrate or to be very happy option B is the correct answer the convocation address was very edifying what should be the answer for this question মানে কোনটো শব্দ আপুনি বিচাৰি আছে edifying very edifying so edifying or দৰে কোনটো শব্দ আছে ইয়াতে edifying or meaning আপুনি বুজিব লাগিব edifying মানে হয় to provide morals so therefore edifying or জাগাত আমি কি ইউজ কৰিব পাৰো instructive মানে instructions দিয়া হেতু ইউজ কৰিব পাৰো so edifying means providing moral or intellectual instruction moral instruction বা
ইন্টেলেকচুৱেল ইনষ্ট্ৰাকচন দিয়াক আমি কি বুলি কওঁ এডিফাইং বুলি কওঁ সো হেতুৰ জাগাত আপুনি কি ইউজ কৰিব পাৰে ইনষ্ট্ৰাকটিভ ইউজ কৰিব পাৰে মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন which sentence uses land correctly the agricultural land in India is the second largest in the world there is no specific proof of any UFO land on earth in history he has landed the job with his own merit so land শব্দ দি তিনিটা সেন্টেন্স ইয়াতে ফর্ম কৰা হৈছে সেন্টেন্স নাম্বার 1 হল ইটু গ্ৰীন কালাৰেৰে মাৰ্ক কৰি দিছো মই সেন্টেন্স নাম্বার 2 টু মই yellow কালাৰেৰে মাৰ্ক কৰি দিছো আৰু সেন্টেন্স নাম্বার 3 টু violet বা pink whatever it is এটো কালাৰেৰে মাৰ্ক কৰি দিছো which of these sentences uses land correctly land শব্দটো correctly কোন গিটা সেন্টেন্সে ইউজ কৰি আছে আনসাৰ দিয়ক চ্যাটত So the correct answer here is option 1 and option 3. Mane statement 1 and statement 3. The agricultural land at the land ekdam correctly use kora hoise as a noun mane kene dhornor land agriculture jor uporot apuni kheti kore. He has landed the job yes mane tekhetok job tekhete job pai goise meritor basis ot. Second statement কি লেখা হৈছে there is no specific proof of any UFO land on earth in history নহয় landing on earth হ'ব লাগিছিল right landing মানে আমি গম নাপাও ইতালৈকে UFO land কৰিছে না কোৱা নাই so হেতত landing শব্দটো ইউজ কৰিব লাগিব land নহয় so the correct answer here will be কোনগিটা statement correct 1 and 3 correct ইয়াতে land নহয় কি হ'ব লাগিছিল landing হ'ব লাগিছিল UFO landing. Okay. Moving on to the next question. Select the word nearest in the meaning of foment. Foment or synonym hodise. Actually meaning hodise. But apuni synonym dhori dibo pare. Foment mane ki hoy? Foment mane undesirable situation to aru ugro kori dia. মানে সিচুয়েশন টু অলরেডি ব্যাড হেতুৰ ওপৰত আপুনি যদি হেতুক উগ্ৰ কৰি দিয়ে বাস ব্যাড সিচুয়েশন এটা স্টার্ট কৰি দিয়ে তাক আমি ফোমেন্ট বুলি কওঁ সো দ্য কারেক্ট আনসার সিনোনিম কি হ'ব ইয়াৰে ইনস্টিগেট অপশন ডি ইজ দ্য কারেক্ট আনসার রাইট ইনস্টিগেট উইল বি দ্য কারেক্ট ওয়ার্ড foment means to instigate or stir up undesirable sentiment or action to incite trouble মই কৈছো নহয় ডিফিকাল্ট সিচুয়েশন এটা স্টার্ট কৰি দিয়া In the dumps eto agoto koiso ami agor classot in the dumps mane ki hoy when you are not feeling happy jene ADRE 2.0 jete apuna selection howa nasile emotionally you were sad so hetok ami ki buli kom hetok ami kom down in the dumps so down in the dumps ba in the dumps mane hoy feeling sad or depressed moving on to the next question a blind date is a meeting between two people who have not previously met. Dash research involves dealing with new subjects about which we have little knowledge. Now, what will be the answer for this? কি হ'ব লাগে ওকে সো ব্লাইন্ড ডেট মানে কি হয় ব্লাইন্ড ডেট মানে হয় আপুনি মানুহজনক আগতে দেখি পোৱা নাই মোস্ট প্ৰবাবলি অলৰেডি আপুনি জানে সো উই আৰ টকিং অ্যাবাউট আনফেমিলিয়াৰ পারসনস ছোৱালীজনীও আপোনাক দেখা নাই আৰু লৰাজনেও ছোৱালীজনীক দেখা নাই ৰাইট unfamiliar people বা unfamiliar person বুলি ক'ব নোৱাৰো people বুলি কম of blind date is a meeting between two people কেনে ধৰণৰ unfamiliar who have not previously met হেটো কোৱা হৈছে similarly research involving dealing with new subjects about which we have very little knowledge so ইয়াতে কি হ'ব however নহয় similarly হ'ব কিয় similarly কিয় ইউজ কৰিছো because again parallelism যে কয় কিহৰ ওপৰত কথাটো পাতা হৈছে unfamiliar people or logot kotha to pata hoisile aru a research to a car logot kotha pati ase dealing with new subjects about which
we have very little knowledge মানে এনে ধৰণৰ মানুহ বা এনে ধৰণৰ বস্তু যাৰ প্ৰতি আমাৰ বেছি ইনফৰমেশন আমাৰ তাত নাই সো ইয়াতে আমি similarly use কৰিম however alternatively বা but use নকৰো to pay lip service so to pay lip service মানে মুখেদি তো কৈ দিছে কিন্তু অ্যাকশনত আপুনি কৰিব পৰা নাই এটা আছিল নহয় walk the plank বুলি এটা idiom আছিল walk the talk sorry walk the talk walk the talk মানে কি হয় walk the talk মানে হয় যেটো বস্তু আপুনি কৈছে হেতু বস্তু আপুনি কৈ হে কৈছে action এদি sorry walk the talk so walk the talk মানে যেটো কথা আপুনি কৈছে হে কথাটো আপুনি অ্যাকশনৰ থ্ৰু দি শো কৰিছে লিপ সার্ভিস মানে হয় বৰবৰকে কৈছে কিন্তু আপুনি হে বস্তুটোত ইন্টেন্ট কৰা না অ্যাকশন কৰিবলৈ so the correct answer is option B to say something without intending to follow through although their visas will expire in September they can have them extended for 6 months sentence improvement দেখিয়ে পাইছে অপশনৰ পাৰে আপুনি গম পাইছে যে এই শব্দটোত সেন্টেন্স ইমপ্ৰুভমেন্ট কৰিব লাগিব আৰু নো ইমপ্ৰুভমেন্টৰ অপশন নাই দ্যাট মিন্স we have to find out the answer মানে এটাটো আছে যত মিসিং হৈ আছে শব্দটো although future কাৰণে আমি will use কৰো কিন্তু fixed future schedule বা fixed future programৰ কাৰণে আপুনি simple present tense use কৰে so although their visas will expires নহয় although their visa expire so the correct answer is কি হ'ব B হ'ব নে D হ'ব the correct answer is D okay. Select the word nearest to the meaning of eradicate eradicate আপুনি শুনিছে সাগে বহুত শুনিছে হিষ্ট্ৰীত বহুত বাৰ ইউজ কৰা হয় eradicate যে Harappan civilization to eradicate হৈ গৈছে eradicate মানে eliminate completely একদমে একোই আমি গম নাপাও কেনে ধৰণৰ মানুহ আছিল সেই টাইমৰ মানুহ একোই আমি লক কৰিব নোৱাৰিলো so it means eliminate actually eliminator নহয় completely eliminate কলেও ভুল নহব the correct answer is eradicate means to destroy completely to put an end to something eliminate is the perfect synonym here okay walking on air so আমি বহুত খিনি idiom দেখি পাইছো যেটো এয়াৰৰ লগত হে থাকে যেনে head above the cloud walking on cloud now walking on air feeling nervous feeling elated feeling relaxed feeling unsure যেটা আপুনি বহুত বেছি হ্যাপি থাকিব হেতুকে কোৱা হয় walking on air আৰু এটো কোৱেশ্চন আমি আগতে কৈছিলো গান এটা যে মই কৈছিলো চক দে ইন্ডিয়াত বাদল পে পাও হে या छूटा गाँव है so हेतुए feeling elated বা very happy बादल पे पाँव है right walking on air the two Koreas were divided along the world's most heavily fortified borders since 1950-53 ending Korean War with an armistice how can you correct the answer quote আমি wrong কৈছো the two Koreas were divided along the world's most heavily fortified border since 1950-53 ending Korean War with an so ইয়াতে ending Korean War হ'ব নোৱাৰে এতে কি হ'ব since 1950-53 Korean War ended with an armistice
So the correct answer is option A. Yes. Last question of the day koro azir karone, to sow the seeds of. Now sow the seeds literally mean ki kore? Sow the seeds mane hoy je apuni প্লান্ট কৰিব খুজিছে, হয় নে নহয়? প্লান্ট কৰিব খুজিছে, প্লান্ট কৰা মানে ইটালৈকে ষ্টাৰ্ট কৰা নাই, জাষ্ট ষ্টাৰ্ট কৰিবলৈ গৈছে। সো টু সো দ্য সিডস কয় নহয়, he had sown the seeds of desperation বা he had sown the seeds of confusion. So confusion to start je koibo goise hetuke ami ki boli ko, to sow the seeds, to start something that will develop in future. Start koise jitu project apunar future develop koibo. So the correct answer here is option B. So with this we will be ending today's session. Aji session to yate hek koi diu. Ji hokol student ahise moi ebaro like koibo koa nai. So ji hokol student asa ebar like koi diba, subscribe koiba only competition ok itialoike jodi apuni subscribe kora nai, aru amar Instagram channel aru Facebook channel ok follow koiba naparibo, specially telegram channel, because daily tate current affairs update kora hoy. Apunio koi thake je current affairs koi pe pohim, so amar telegram channel to Instagram channel to aru Facebook channel to apuni follow koiba pare. YouTube channel to itialoike jodi apuni subscribe kora nai, please do subscribe to Only Competition Assam, and we will meet in the next session. Thank you everyone and a very happy Bihu to all of you.